Приготовиться: Евгений Атлет, Гордеев Максим, заключительная встреча до 70 килограммов. Минута прошла.